bande gochia maate iga iga twaboka naye tiga toraeta torore naki ogendererete. Mbuya Naki omobere mono. okonya gokoira. Ah, ong'itire, Pole. ong'itire. Nabo tokonya kobasaberania iga, Eh, tokonya kobasaberania rende Nyasaye nabakonye. Mbuya mono. Egetabu kia Matthew 7 nkegoteba 7, Ask naende nonyore, seek and and knock, the door will be opened to you. Bono tiga togosabe, gocha obe. Nabo togosabera ase eng'encho ya embura riria ndoche riachokananire, ekero tonyare goikerana abande rende, tobasabere rende gose Nyasaye nababeke ase amasabo, abakonye eh. Tosabe bono. Tata omotoria, twachire omochie oyo, gocha korora omong'ina oyo orwarete, tata noroche buna are. Twamobekire ase amaboko ao, tata egere ore onyare komokonya, egere gose nanyare komobwena, okonye efamiri yaye. Ase aywo amake tata, twachire asore, togoteba buna mbuya mono, beka omong'ina oyo ama ase amaboko ao, omokonye tata, egere. Nario egesaku kiaye nakerokio keranye gokina iga kenya koba ororo tata. Mbuya mono tata ase ayio amake twasabire tokwegena. Amina. Mbuya mono tata. Mbuya mono. Eh, embura toroche yatonyire iga, nonyare koimoka togokonye gochia nyomba gose nabo okoimoka gosoa nyomba. Mbuya. Eh, bono rirorio nigo okonyara gotara, iga tominyoke iga tokonye na baria bare gochia mwatara rende tobasabere nabarabwo. Mbuya mono. Mbuya mono osesenigwe. Baba, naki ogechire iga omwana one? Kwa nini umekasirika? Nasikia njaa. Nasikia njaa. Dada yako anakuja. Mimi asubuhi uliniambia niende kucheza, alafu hutaki kunipea chakula. Mtoto wangu, dada yako anakuja akupee chakula. Umemwona mahali? Vumilia, anakuja. Vumilia, dada yako anakuja akupee chakula. Mama, kwarageire? Karang'era kama endagera. Tata ochire korwa mambia asogete? Tindamorora. Kende nkerong'ere kama arari baba. Sawa, tiga ndore eki kere ororo omoyo. Ekarang'era omwana. Sawa bono naye nakoretire bosa. Karang'era omwana araigota. Oramberereti sika? Mm? Gwakoyo gaki, aye nemesio gwati, totaeti komanya nonya nkamama nki akori. Omosisi nanyore nkoya eria aria koyonde moino, lasima ntige tindi bono, ng'a okoba mama tararagera. Ki kwaretera kamama ere rende. Ah. Ere nkeri barosirie? Sabiri Naki oyo narire. Omogaka oyo, Sabiri bono nere abe omong'ina bw'enka eye okorigeria kamama endagera. Tobwatane nere bono okorosia endagera. Tegerera aye kanda gwetegerera abwo igo. Akorosia taiyo, ayio akorosia arosie. Aye rende kororora tata, kware gwecha okoba monto nindwe ase ense eye ko narwarire, manya ng'a abana bane batigaire ase amaboko amaya, naye kwabariochi. Baba bwakire? Bwakia aye oroche mbokiete? Inki naende kwabenokera gocha kobete uniform? Ngokwana narenge. Oo, bwakire buya. Enaga nakora ekwerendi. Nakora ekwerendi, nyeresa esegi akoreta baba obegete mpaka euniform. Naserigwe school fees. Gwatebiwa na omwalimu oyio inche nche nche gogoakanera inche.